Kumba ju long khlieh ki snem, ha uni u snem ruh, ka Kiang Nangbah Ïasset Khnam Memorial Society ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 163 snem u Woh Kiang Nangbah ha ka jingïalang kaba la long ha Kiang Nangbah Memorial Park, Madiah Kmai Blai, ha Syntu Ksiar. U kongsan jong kane ka sngi u dei u Myntri ka tnat Arts and Culture, Animal Husbandry and Veterinary, Ma Sanbor Shullai, ha ka jingdonlang u Dolloi ka Elaka Jowai, Ma Puramon Kynjing kum u symbud kongsan, ki nongïalam bad khot nongkitkam nalor ki paidbah. Hashwa ka jingïalang, u Ma Sanbor Shullai u la lam khmat ban buh syntiew ha u mot sahnam u Kiang Nangbah bad pynher ruh ïa ka lama jong ka seng. Ka la don ruh ka jingsngap jar kaba 1 minit kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u Woh Kiang Nangbah. Nalor u kongsan, kiwei de kiba la ai jingkren ki long u President ka Kiang Nangbah Ïasset Khnam Memorial Society, Ma C. Najiar, u Treasurer Ma Jaitda O. Sumer, u Dkhot EC Ma Rikwo RQ Laloo, bad u Dolloi Ma Puramon Kynjing. La pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ki jingrwai bad jingshad tynrai, kumjuh ka jingsam khusnam sha baroh ki nongjop ha ki jingïakop bapher bapher. Hawa em u bru kam u Woh Kiang Nangbah, wa kreh nadooh mynsiem, wa kreh hok. Ha pyrdi jong chi kilo u kho u em hi 4-5 tylli u chiang. Ha ko no wan ka kam la. Tæ nga la ka u mi khmat, ha nga la bun chiang ha constituency yong nga. Tæ pyrchang yo, wi le wo weng ki, one after another. Tæ i khublei yo le ya bru ki nongyalam. Nadooh ki dorbar chnong i emlang heini, mim pyrtuit iwi iwi. Ki dorbar chnong, ki rangbah chnong, ki nongsynchar chnong, ki nongyalam ya ki sports club, ki cultural organization, ki society, ki nongmihkhmat na ki balang ki bapher bapher le si ki emlang ni ka sngi. Ya waroh kini ki ya emlang, ki umat, ki leaders na ki various organization, society, dorbar ki ya emlang. Tæ pan ma ba le wa miu em hadooh na kut ka ni ka program ni ba wa da pan jingbit na u chairman, president, wa hap u rush sa katu final football. Wi wa to wa kjam, tæ ki players le u le ki u kjam, da phone tu chairman tu. Tæ itæ wang na ka liang yong nga. Ni heipor wa chwa u klam ma, jan ong jawai ba Sanbor in kren da Khasi tharai. Buni pyrkhat in kren da ka ktien Khasi. Hynrei nga i ngooh ya u Blai wa ka yung yong nga ka bei nadooh nang khian klam ko i ktien la jong. Tæ sa u suk o ni si wa yoh u klam i ktien ne la jong. Yow u em bakla heini heitai. Tæ du kini ki ktien tæ da sñiaw le ka report ya ki jingemkam yow bun ngam ku mon wa kular. Neibhah mi ong, but I'll try my level best. Em kon kon ka proposal, kam da ong ki members ne, ya kani ka society. Sa phah ka proposal cha nga. Ne tæ daw pyntip ban, daw ya tip ka ba wa ki official ka department wa ka so. Tæ mi u kular i le. Tæ mana man i kam tæ, dap time tæ la dap, mana man i kam tæ, saput turoi yan dap i. Tæ la nga la da pan pu man i kam, mkular la. Mju cha la put turoi. Tæ sa chisien, kit bok kit wiang wa, wa sia pynpoi ka next year, pynpoi ka proposal ka yong phi. Yow peit kawa ye da yarap na ka liang ka department wa ka government. Tæ i khublei yow le ya lyngba yong phi, u rah phi ka khubor le wa ki local MLA, i khublei ma Wailadmiki Shylla, ki local MDC, wat la em kini le, ham siaw phær, wan ka u chief guest, tæ i khublei ya ki le. Ha kini ki, katu kani sngi, da wan u ma Wailadmiki Shylla Phakut hapoh kamra ya nga, ya klam i, tæ da fix i ya ka inspection. Tangwa jar khat wa wan noh ka emergent cabinet meeting cancel noh i. Jan da u local MLA da pyntip jan ya ki members tang da cancel noh i ka. Ha kunu stem u thymme. U sem u wa ya buh jingduwai markylliang yow kyrkhu kyrdoh yow man kam kat kiwa mut i. Kat kiwa thmu yow man kiwa man kam man kiwa jop, kiwa roi kiwa par, kiwa wanrah syn ya ka jingmyntoi na bynta yong ki paidbah. Tæ last time, 2002 da wan wa ki diki waheh chnong, ki committee wa phær wa phær, Kiang Nangbah Students Union, na ka Kiang Nangbah College ki nonghikai, da wan inspection ni. Hei tæ solat, hakhmat gate yong ka Kiang Nangbah College, da wan identify, wan peit iwi thaw hap yong ka Transport Department. Tæ officially da phah ya ka file wow allot ki 20,000 square feet na ka Transport Department cha ka Department Works, Art and Culture. Wa da yarai lang i le. Yow pynman i ka Kiang Nangbah Square. Wa heitu, da em le ka, ha ka file, ko da note i, yow pyni, yow install yow full size yong u Woh Kiang Nangbah. Tæ jar khat noh kamtu, wan noh ka election, mem di wan man minister ro tæ, da wiar ko ya. Tæ katni wa da man na da review biang i. Tæ da pynbeit ya u local MLA, local MDC. Na da waroh kini ki committees, na ruh ki dorbar chnong, ka office yong u Pa Doloi, ki office synjuk ki dorbar chnong, ki student organization wa phær wa phær, da pyntip officially, da pyntip i. Tæ du ya lai review wi nga tu kam. Dui tæ wa u klam man ka por, tæ ham siaw phær. U hap lai noh chiteng yong ni program. Tangwa wat la dam mi u em waroh cha hadooh na kut ka program na, hynrei ka yung yong nga tæ wai ko ni bha yong phi. Iwan iwan ka mano ong iwan iwan iwa ye. U pyrchang kat wa la na ka liang yong nga jing em kam na ka mo da announce da ka society ni. Mo, to khublei chibun, u Blai yong ka jingstad, u kyrkhu ya iwi iwi. Neite kamwa ong da ma Lalun tu, u snem thymme le men kawi, u da rim, da kyrkhu ya i ka 2025 da kyrkhu ya i, bad kamjooh le u bteng ngi ka jingkyrkhu yong u Blai, ha uni u 2026. Da kawa ong, Happy New Year in advance. Thank you, khublei, Methalan, Jai Hind. Mem kata ko yoh u pynyoh khmat yong ka pyrthai. Uni toh u ngot yong Woh Kiang Nangbah. Ini toh i dur yong Woh Kiang Nangbah. Kiwa stad ong ki. Iwan wan sdang neibynta i kamwa bha. Ka pateng hadien u yoh jingkyrkhu. A Woh Kiang Nangbah. Sdang mi ya i jingim ha jinglong khynroo. Wow kit ya ka lyngkor yong ka jaitbru ka yong i. Lamba ki kamwa bha ka yong u. Hadien ka jingyoh leit luid yong ka ri India. Ka jaitbru Pnar ri Jaintia yong i. Da em ka jingpynkynrpang. Ko tipmit ya jinglong kyntang yong ka. Lyngba ka constitution yong ka ri India. Ko wa da tipmit kam ka Sixth Schedule. Khlem Woh Kiang Nangbah, ym em ka synchar tre ri. Khlem Woh Kiang Nangbah, ym em ko i mynsiem ya ki daloi ko yaleh ya ka jingyaleh leit luid. Ym em kitæ kiwa kam ong noh, kiwa pynchlur ya kiwi tawan ki nongbud. O da dep yap, da lai, da man sangia. Wa man sangia u toh siaw i mynsiem yong i ki bru. Kiwa em mynsiem maya ri. Wa em mynsiem u ksan ya ksan chang. Wa hadien ka jingyap yong u leh ka thma pteng ko. Tangwa ka thma wa lam em leh ki nongbud yong u ym em pynran dien kiwa la toh yap. Hawa puræ history, khamtam wa chongki, nga la wa ju chongki, wa paw ma rukom ma Makuchen Sumel, wa da em chirup wa Adwar Blai kani. Ju sñiaw rai ki bru. Ki kynthai ki khynnah, kiwa chah pynchitom, kiwa chah leh beiñ. Hynrei, khulang i phi waroh ki emlang de ka sngi heini. I jingyoh lei luid, e ka chibun i jingmyntoi ya ka ri ka jaitbru yong i. Wa iwa yoh i jingmyntoi, ym hoi u man ani u pynduh lad i ya ka pateng ko nga phi kha ki, wow yoh ki ya tæ jooh i jingmyntoi. I jingmyntoi iwa u Woh Kiang Nangbah hikai u ha ka luti, wow em mynsiem maya ri, wow em ka jingyakhlieh ya ka ri, wow em ka jingyatylli para ri. Namtoh wa em ka bor pyrkhat, ye wong wa Woh Kiang Nangbah ym ye u ya chiduh ya ka ri 12 Dolloi. Neite daw ne ka sngi jingdap 163 tylli ki snem yong jingyap Woh Kiang Nangbah. Ymtoh ka kynmoo burom i, hynrei i jingsñiawngooh ya ka jingyatylli yong ka ri Jaintia ha ka snem wa em hapyrdi ka jingyaleh. Actress, sñiaw o ka syiem u chong ha ka khet. Neitæ u yoo pho yei wi wan i pyrthai. Wei miat riam miat beit kam ka actress, sñiaw o ka syiem u chong ha ka khet. Ham ya pyndit mynsiem mo cheini. Tæ hi o u lai pynang nga de hi. Madam Simat mi u sma yingkhoi, waroh waroh itæ dei wa hoi. Ham ya pyndit mynsiem mo cheini. Tæ hi o u lai pynang nga de hi. Madam Simat mi u sma yingkhoi, waroh waroh itæ dei wa hoi. I le sandoi wa klam ben pha nga. Beit hi ese wa dap ki kata. I le sandoi wa klam ben pha nga. Beit hi ese wa dap ki kata. Tynsen nga me ak malik me cheini, ka poisa me waroh hei ka yong u pa me. Tynsen nga me ak malik me cheini, ka poisa me waroh hei ka yong u pa me. To doi katu ham dai sarong ware. Khana ya nga, khana ya o u che. Dang heini sela to u khyrmiat ni, sñiaw por u pop de yong i da hi. To doi katu ham dai sarong ware. Khana ya nga, khana ya o u che. Dang heini sela to u khyrmiat ni, sñiaw por. Da ki spah pateng wa lai wa wan, i mi pyrtuit mi sa i na. Wa Kiang Nangbah, khlawet ka ri, dang yow im ka niam, dustur wa ka riti bynna hi. Yei jingim, dei wow chah pasi, ha ki mynder sepsi. Lar men na me tip kaman kani ma ai. Jait bru yong i le jen daw wiar neini na pyrthai. Lar men na me tip kaman kani ma ai. Jait bru yong i le jen daw wiar neini na pyrthai. Neibhah ka jait bru wa neibhah ka ri, dor dang pynchah mi, hok ding pasi, kam u blang kñia man mi, neibynta yong i.